Bien-aimés frères et sœurs, Dieu nous accorde un nouveau matin. Aujourd'hui, réfugions-nous dans le puissant psaume 33, une déclaration profonde de confiance envers le Dieu qui voit, soutient et conduit avec sagesse et justice. Le psaume 33 dit « Le cheval ne donne pas la victoire, la force de l'homme n'est pas un refuge sûr. Notre âme espère en l'Éternel, il est notre secours et notre bouclier. Le Dieu qui a tout créé prend soin de ceux qui mettent leur confiance en lui. » Le psaume 33 révèle le regard attentif du Seigneur qui protège et soutient ceux qui espèrent en sa miséricorde. Même au milieu des incertitudes, nous trouvons refuge et sécurité car rien n'échappe aux soins du Très-Haut. Laissez en commentaire votre nom et celui de ceux qui ont besoin de la protection divine du Seigneur. Abonnez-vous aussi à la chaîne et restez avec nous dans la foi et la prière. Maintenant, apaisez votre âme. Le Créateur, en cet instant, regarde avec tendresse ceux qui se reposent en sa présence. Dieu fidèle et glorieux, avant que toute bataille ne commence, je me tiens éveillé devant toi. Aucun bras sur cette terre, si ferme qu'il paraisse, ne peut garantir la victoire si tu n'es pas le commandant du combat. Le psaume 33 déclare que le roi n'est pas sauvé par la multitude de l'armée, ni le vaillant par la grandeur de sa force. Telle est la vérité que le monde tente de nier, mais que l'Esprit reconnaît. La victoire vient d'en haut, et seul ton pouvoir conduit au véritable triomphe. Aucun bras sur cette terre, si solide qu'il semble, ne peut garantir la victoire si tu n'es pas à la tête de la bataille. Le psaume 33 affirme que le roi ne se sauve pas par une armée nombreuse, ni le héros par la force. Voilà la vérité que le monde refuse de voir, mais que l'Esprit discerne. La victoire appartient à Dieu, et de toi seul vient le vrai triomphe. Père, tu n'as besoin ni de nombre, ni de stratégie, ni d'armes pour agir. Un seul de tes mouvements suffit à changer un destin. Tandis que les hommes comptent sur leur propre habileté, ta volonté a déjà tracé l'issue. Tu es le Dieu qui renverse les batailles, qui brise les orgueilleux et qui élève les humbles. La puissance qui soutient l'univers agit en faveur de ceux qui te cherchent. Aucune force humaine ne peut bloquer ton dessein. Tu souffles la vie là où règne l'épuisement. Tu ouvres des chemins dans le désert. Tu transformes l'impossible en victoire. Ton intervention est parfaite. Elle arrive au moment exact et se manifeste d'une manière que personne ne peut expliquer, seulement adorer. Il n'y a aucun mérite humain dans ce qui est accompli par ta puissance. Chaque victoire née de ta volonté porte le sceau de ta gloire. Père éternel, il y a des batailles que le corps ne peut gagner, des guerres dans l'esprit, des blessures que le temps ne guérit pas, des pressions qui coupent le souffle. Mais ta puissance restaure ce qui semblait perdu. Quand l'espérance faiblit, ta présence se lève comme une bannière d'autorité. Tu fais avancer le faible, tu soutiens l'épuisé, tu relèves l'abattu. Ta force ne se contente pas de vaincre, elle transforme ceux qui placent leur confiance en toi. Ta manière d'agir ne suit aucune logique humaine. Tandis que beaucoup s'efforcent de renforcer leurs armées, tu fais surgir les vainqueurs au milieu des improbables. Là où il y a faiblesse, ta gloire se révèle. Là où tous voient de la fragilité, toi, tu manifestes ta puissance. Seigneur, tu es le maître des causes impossibles, le général qui vainc sans épée, le libérateur qui agit dans le silence. Lorsque tu te lèves, aucune voix ennemie ne résiste. Ton ordre résonne et tout s'incline. Tu es le Dieu qui ouvre des portes sans clé, qui fait tomber les murailles sans les toucher, qui conquiert des territoires sans violence. Ta puissance est justice pure, force enveloppée de miséricorde. Père, enseigne-moi à dépendre de toi dans chaque combat. Que mon cœur ne s'appuie pas sur mes propres forces, mais se fonde sur la certitude de ta direction. La victoire qui vient de toi ne se mesure ni en chiffres ni en applaudissements. Elle se manifeste par la paix, l'équilibre et le témoignage. Même si le monde ne comprend pas, je sais que chaque résultat conduit par ta main répond à un dessein plus grand. Seigneur de gloire, je ne veux pas de victoire qui m'éloigne de ta présence, je veux des triomphes qui glorifient ton nom. Ta volonté est la stratégie parfaite, ta sagesse est le plan infaillible. Tu n'as pas besoin de moyens grandioses, car un simple geste de ta part ébranle les montagnes et change les destinées.
En toi se trouve le secret de la force, l'essence de la conquête et l'assurance de la délivrance. Dieu fidèle et tout-puissant. C'est devant toi que je m'éveille en ce nouveau jour, soutenu par la certitude de ton regard qui ne se détourne jamais. Ton regard ne se trouble pas, ne se distrait pas, ne se fatigue pas. Il parcourt les chemins de la terre et repose sur ceux qui te craignent. Tandis que beaucoup cherchent la sécurité dans des forteresses humaines, je me repose sous ta vigilance divine, car aucun danger n'échappe à ta vision éternelle. Seigneur, le psaume 33 proclame que tes yeux sont sur ceux qui te respectent et espèrent en ta miséricorde. Cette vérité m'enveloppe comme un bouclier. Ce n'est pas un simple regard lointain, c'est une présence vivante, un soin qui devance le mal avant même qu'il ne se lève. Ton attention n'est pas passagère, elle veille sur l'aurore, traverse le silence de la nuit et couvre tes enfants d'une protection que le monde ne peut comprendre. Ta vigilance est un refuge. En elle, je trouve la paix, même lorsque le bruit des menaces tente d'ébranler ma foi. Ton regard perce l'invisible, atteint ce que mes yeux ne voient pas et déjoue les pièges que je ne pourrais jamais discerner seul. Tandis que l'ennemi agit dans l'ombre, ta lumière révèle le chemin sûr. Tandis que la peur cherche à s'installer, ta présence dissipe les ténèbres. Dieu de grâce et de vérité, ton regard est comme une muraille de feu autour de ma vie. Il sonde les cœurs, pèse les intentions et protège ceux qui se confient en toi. Aucune injustice ne t'échappe, aucune larme n'est ignorée. Ton regard ne condamne pas ceux qui cherchent refuge en toi. Il enveloppe, guérit et restaure l'âme épuisée. Ta miséricorde est un abri qui ne faillit jamais. Tandis que beaucoup vivent dans l'angoisse de ce qu'ils ne peuvent contrôler, je me repose dans la certitude que tu es attentif à chacun de mes pas. Tu vois les dangers cachés, tu interceptes les flèches silencieuses, tu éteins les incendies qui naissent dans le secret. Et quand le cœur vacille, ta présence me rappelle qu'il y a des yeux divins sur moi, des yeux qui ne se détournent pas, ne s'égarent pas, n'oublient jamais. Seigneur, ta vigilance est la preuve de ton amour. Ton attention n'est pas celle d'un juge distant, mais le soin d'un père. Tu es le Dieu qui se penche pour écouter, qui observe pour délivrer, qui veille pour sauver. Ta protection n'est pas seulement une défense, elle est une promesse de soin. Quand l'ennemi pense être caché, tu le dévoiles. Quand le mensonge tente de s'imposer, ta vérité se lève. Dieu de puissance, c'est ta présence qui transforme la peur en repos. Je n'ai pas besoin de murs, ni d'armes, quand ton regard est posé sur moi. Il m'entoure d'autorité, me couvre de lumière et transforme le chemin incertain en route de paix. Même si des forces contraires se dressent, aucune ne franchit les limites tracées par ta main. Ta vigilance est une muraille invisible, une forteresse inébranlable. Et en ce matin, je te rends grâce, Seigneur, pour ce regard qui veille, pour ce soin qui ne sommeille jamais. Je sais que je ne suis pas seul, car tes yeux m'accompagnent même dans les heures silencieuses. Ta présence me soutient et ton regard me guide avec sagesse. Quand tout semble incertain, c'est ton attention constante qui me permet de rester ferme. Tu es le Dieu qui protège les sans défense et relève les abattus. Ton regard est promesse et bouclier, vérité et refuge. Sous ta vigilance, le mal perd sa force, la peur perd sa voix et le cœur retrouve le courage de continuer. Seigneur, garde-moi sous ton regard, ce regard qui voit au-delà des apparences et discerne la valeur que tu as déposée en moi. Permets-moi de marcher avec la sérénité de celui qui sait qu'il est gardé par ta présence, que chacun de mes pas soit dirigé par la certitude de ton attention. Ainsi, je marche confiant, protégé par ton regard divin. Car le psaume 33 déclare « Tes yeux sont sur ceux qui te craignent, sur ceux qui espèrent en ta miséricorde. » Et moi, j'espère en toi, Seigneur, non avec anxiété, mais avec paix, non par désespoir, mais par foi. Car je sais que ton regard ne se contente pas de voir, il soutient, défend et délivre. Le psaume 33 déclare que c'est par ta parole que les cieux ont été faits, et par le souffle de ta bouche toute leur armée. Cette vérité me traverse et éveille quelque chose de profond en moi. La foi n'est pas un sentiment passager,
Elle est la réponse vivante à ta voix créatrice qui continue de soutenir l'existence aujourd'hui encore. Ta parole n'est pas un son perdu dans le vent. Elle est force qui donne forme à l'invisible. Lorsque tu parles, le chaos s'organise, le vide trouve un sens et l'impossible s'incline devant ta volonté. La foi naît de cette rencontre avec ta voix, de cette compréhension que rien ne résiste à la puissance de ce qui sort de ta bouche. Il n'y a pas de silence qui te retienne, ni de ténèbres qui t'empêchent d'agir. Ce que tu dis prend vie, et ce qui n'existe pas vient à l'existence par ton ordre. Père Saint, ta parole ne vieillit pas, ne perd pas de vigueur. Elle reste ferme tandis que tout change. Le temps peut effacer les souvenirs, les royaumes peuvent tomber, mais ta parole demeure inchangée. Elle soutient l'univers et maintient en équilibre tout ce que tu as créé. Chaque étoile brille parce que ta voix l'a ordonné. Chaque souffle de vie existe parce que ta volonté l'a permis. Et il en est ainsi de ma vie. Je ne respire pas par hasard, mais par grâce. Apprends-moi à faire confiance à la puissance de ce que tu dis. La vraie foi naît quand le cœur comprend que ta voix est le fondement même de la réalité. Quand la peur tente de dominer, ta parole me rappelle que le contrôle est entre tes mains. Quand le doute cherche à s'élever, ta voix remet tout en ordre. La foi n'est pas une fuite face à la douleur, mais une fermeté au milieu de la tempête. C'est la certitude que même sans comprendre le chemin, ta parole l'a déjà préparé. Dieu créateur, combien de fois ta parole a-t-elle soutenu ce qui semblait s'effondrer? Un seul verset de ta vérité apaise le cœur qui crie. Ce n'est pas un texte, c'est la vie soufflée. Tu parles, et le désespoir devient espérance. Tu dis un mot, et ce qui était mort devient vie. Ta puissance n'est pas confinée au passé, elle agit maintenant, soutenant chaque détail, préservant chaque promesse, guidant chaque pas de ceux qui te font confiance. La puissance de ta parole est le fondement de l'existence et la nourriture de l'âme. Elle soutient, restaure et transforme. Celui qui se confie en toi trouve un sol stable. Ta voix est une ancre au milieu des tempêtes, un phare dans le brouillard, une source qui ne tarit jamais. Tout ce qui naît de ta parole porte en soi l'éternité. Je veux vivre ancré dans ta vérité, non dans les voix qui troublent, ni dans les opinions qui changent avec le vent. Je veux demeurer dans ce qui est immuable, dans ce qui vient directement de ton cœur. Ta parole est à la fois épée et baume. Elle tranche le mensonge et guérit ce qui a été blessé. Elle ne parle pas pour distraire, mais pour transformer. Et quand elle pénètre, rien ne reste identique. Renouvelle ma foi aujourd'hui. Que je ne craigne pas le silence, car même quand je n'entends rien, je sais que ta parole continue d'agir. Que je ne doute pas du temps, car je sais que ta promesse ne faillit jamais. Que ma confiance ne dépende pas de ce que je vois, mais de ce que tu dis, car ce que tu dis s'accomplit, et ce que tu promets demeure. La même voix qui a créé les cieux est celle qui me guide. La même parole qui a fait jaillir la lumière est celle qui éclaire mon chemin. Rien n'est hors de ta portée, Seigneur. Tout obéit à ton ordre. Et je me repose dans cette certitude. La foi fondée sur ta parole ne se perd jamais, car elle est soutenue par le Dieu même qui parle et qui accomplit. Dieu très haut, Seigneur qui gouverne toutes les époques et connaît les secrets cachés dans le cœur, ta parole dit que tu anéantis les plans des nations et réduis à néant les desseins des peuples. Cette vérité traverse les siècles et demeure vivante, comme un feu qui consume toute malice dissimulée. Rien n'échappe à ton autorité, aucun projet contraire à ta volonté ne peut prévaloir. Tu es le Dieu qui observe la montée des injustes et, au moment opportun, détruit chaque piège avec une sagesse qui déroute l'intelligence humaine. Combien de fois le mal se dresse-t-il avec des airs de puissance? Combien de fois le pouvoir terrestre tente-t-il de s'imposer comme s'il était absolu? Mais ton règne est plus grand. Ta voix interrompt les conseils pervers. Ta main change les directions. Et ta justice réduit au silence ceux qui agissent avec tromperie. Aucune stratégie fondée sur le mensonge ne résiste à ta présence. Ce que l'injuste bâtit avec arrogance, tu le fais tomber d'un simple souffle. Père de justice, ton action est mystérieuse et parfaite. Tandis que l'impie croit triompher,
Tu agis déjà dans l'invisible, déjouant ce qu'ils ne soupçonnent même pas. Ta sagesse devance les pas du mal et ta miséricorde protège ceux qui t'appartiennent. Tu n'as pas besoin d'agir dans la précipitation, car le temps t'obéit. Et même lorsque le mal prospère un instant, cet instant n'est que le prélude de ton intervention. Dieu puissant, ta justice n'est pas vengeance, elle est restauration. Tu n'agis pas sous l'effet de la colère, mais par la vérité qui rétablit l'ordre. Lorsque tu anéantis les plans de l'injuste, ce n'est pas seulement pour punir, mais pour révéler qu'il n'y a de sécurité que dans tes voies. Tu ne laisses pas la méchanceté dépasser la limite que tu as fixée. Même les forces des ténèbres servent, sans le savoir, le dessein de ta gloire. En des temps où le mensonge tente de se déguiser en vérité, c'est ta présence qui sépare la lumière des ténèbres. Ta justice est la norme qui ne change jamais. Tandis que beaucoup s'appuient sur des alliances éphémères, ton conseil demeure inébranlable. Aucune décision secrète, aucun accord caché, aucune parole trompeuse ne résiste à ton regard. Tout ce qui est faux s'effondre lorsque ta vérité se manifeste. Père, ta manière d'agir m'enseigne qu'il n'y a aucune raison de craindre. Même si les forces du mal semblent nombreuses, un seul ordre de toi suffit à renverser tous leurs plans. Tu anéantis les complots par la puissance de ta volonté. Ce qui a été bâti sur le mensonge se brise sous ton souffle. Là où règne l'injustice, ta lumière éclaire. Là où il y a oppression, ta présence délivre. Dieu fidèle, tu protèges ceux qui marchent dans l'intégrité. Ta main empêche les innocents d'être anéantis. Même si les impies conspirent dans l'ombre, ton regard traverse les voiles et met à nu leurs intentions. Aucune parole malveillante ne tient devant ton autorité. Tu transformes les pièges en marche vers la victoire. Ce qui était destiné au mal devient, entre tes mains, un instrument de bénédiction. C'est pourquoi je ne crains pas les conseils nés dans l'obscurité, car je sais que ton conseil prévaut sur tous les autres. Tu te ris de l'orgueil de ceux qui se croient intouchables. Tandis qu'ils bâtissent leur propre tour, tu souffles et les fais tomber. Rien ne peut rester debout sans ton approbation. Ce que tu ne bénis pas se défait. Ce qui ne naît pas de ta volonté ne porte aucun fruit. Chaque fois que l'espérance semble vaciller, je me souviens que c'est toi qui soutiens le souffle de ceux qui attendent. Ta voix parle dans le silence, et ta paix s'installe même en pleine guerre. La confiance ne consiste pas seulement à espérer ton action, mais à se reposer sur le fait que tu agis déjà. Même sans que je le voie, ton soin agit dans l'invisible, préparant des réponses au-delà de toute compréhension. Je n'ai pas besoin de voir la délivrance pour savoir que je suis protégé. Il me suffit de savoir que tu es avec moi. Voilà la confiance qui me soutient, la certitude que ton regard m'enveloppe, que ta main me garde et que ta grâce me conduit. Dieu éternel, ceux qui espèrent en toi ne sont jamais déçus. Ta fidélité est un pont au-dessus des abîmes, une lumière au fond des vallées. Tu transformes les retards en desseins, les attentes en témoignages, les douleurs en renaissance. Aucun moment n'est perdu lorsqu'il est remis entre tes mains. Même les larmes semées dans la confiance fleurissent en joie. Ton secours ne fait jamais défaut. Tu t'approches des cœurs fatigués. Tu rends la force. Tu redonnes sens à ce qui semblait perdu. L'espérance n'est pas fragile lorsqu'elle repose en toi. Elle traverse l'impossible, surmonte le désespoir et se lève avec une force renouvelée à chaque matin. C'est toi, Seigneur, qui m'enseigne que l'attente est un mouvement paisible du cœur. Il y a de la puissance dans ton trône et de la tendresse dans ton autorité. Tu règnes avec des mains fermes et un cœur compatissant. Ta justice ne punit pas pour punir, elle restaure. Tu corriges sans briser, tu juges sans cesser d'aimer. Tu es le seul à régner sans erreur, le seul dont les décisions n'ont jamais besoin d'être revues. Tout ce que tu décrètes est parfait, même quand nos yeux n'en saisissent pas encore la portée. Ta manière d'agir est pure, et tes chemins sont l'expression de ta sagesse. Père de miséricorde, ta justice est douce pour le cœur repentant et ferme pour le cœur orgueilleux. Tu connais la vérité avant même qu'elle ne soit dite, et tu pèses les cœurs avec des yeux d'éternité.
En ta présence, il n'y a pas de tromperie, et c'est pourquoi je peux me reposer. Ta souveraineté me libère de la peur. Savoir que tu règnes est ma paix. Savoir que tu juges avec droiture est ma consolation. Dans ta main se trouve le destin de toutes choses, et rien ne t'échappe. Ta justice est l'équilibre parfait entre vérité et miséricorde. Tu ne refuses pas le pardon, mais tu ne tolères pas le mensonge. Tu es le roi qui protège les fragiles et confronte les orgueilleux. Ta bonté remplit la terre, même si beaucoup ne l'aperçoivent pas, et chaque matin est la preuve que ton règne est encore à l'œuvre, guidant le monde avec fermeté et amour. Seigneur, apprends-moi à faire confiance à ton jugement. Que mon cœur ne se révolte pas face au délai, mais comprenne que ton temps est un instrument de justice. Tu ne tardes pas, tu perfectionnes. Tu n'oublies pas, tu observes. Et au moment exact, tu fais triompher la vérité. Tandis que beaucoup cherchent le pouvoir pour dominer, toi, tu exerces le pouvoir pour restaurer. C'est ainsi que ton règne se distingue. Tu es juste et bon à la fois. Père, règne sur moi. Que ton gouvernement soit visible dans mes attitudes, mes paroles et mes choix. Que ta justice guide mes pensées et que ta bonté façonne mon cœur. Je ne veux pas vivre sous l'instabilité du monde, mais sous le règne de ta volonté. Ta souveraineté est mon abri. Ta droiture est ma direction, ta fidélité est ma sécurité. Dieu très haut, ton nom est digne de louange du lever du soleil jusqu'au dernier souffle de la nuit. Le psaume 33 déclare « Que les justes se réjouissent dans le Seigneur, car la louange sied au cœur droit. Et ainsi, avec un cœur éveillé et une âme soumise, j'élève ma voix pour t'adorer, non pas parce que tout est facile, mais parce que tu es bon en tout temps. » La joie qui naît de ta présence ne dépend pas des circonstances, elle jaillit de la certitude de qui tu es, immuable, fidèle et rempli d'amour. La véritable adoration n'est ni bruit ni spectacle, c'est un abandon. C'est le souffle de l'esprit qui reconnaît ton autorité et s'incline devant ta majesté. Quand le cœur t'exalte, le poids de la vie se dissipe, la peur se tait et l'âme retrouve le chemin de la paix. Adorer, c'est se rappeler qu'aucun pouvoir terrestre ne peut éteindre la lumière de ta gloire. C'est te placer au centre, même lorsque tout autour essaie d'occuper cette place. Père éternel, la louange n'est pas qu'un son, c'est une arme. Elle brise les prisons invisibles et défait les chaînes que le silence ne peut rompre. Lorsque la bouche s'ouvre pour te glorifier, le ciel répond. La vraie adoration transforme l'atmosphère, purifie les pensées et renouvelle la force de ceux qui espèrent en toi. Même quand le corps se fatigue, l'esprit se lève au son de la gratitude. Car là où il y a louange, il y a liberté. Il y a de la puissance à proclamer ta grandeur au cœur de la douleur. L'ennemi ne résiste pas à un cœur qui t'adore sincèrement. Il tente d'éteindre la foi, mais il est vaincu quand l'âme choisit de te louer. La louange est le témoignage vivant de celui qui a compris que la victoire ne réside pas dans l'absence de problème, mais dans la présence du Dieu qui règne au-dessus de tout. T'adorer en pleine épreuve, c'est te couronner sur le trône de l'espérance, c'est proclamer qu'aucune tempête ne peut voler ta gloire. Ton peuple te loue non seulement pour ce que tu fais, mais surtout pour qui tu es. Tu es le créateur de toutes choses, le souffle qui donne la vie, l'auteur du temps et le soutien de l'univers. Chaque note de louange s'élève devant toi comme un encens agréable. Chaque geste de gratitude touche ton cœur. La louange qui naît de la vérité porte le poids de l'éternité. Elle ne dépend pas des mélodies, mais de la pureté d'un cœur qui se répand en ta présence. Seigneur, c'est dans l'adoration que l'âme retrouve son ordre. L'esprit se calme, les pensées s'alignent et la foi recommence à respirer. T'adorer, c'est se reposer dans la certitude que tu es au-dessus de tout, au-dessus de la douleur, des pertes, des doutes. C'est déclarer que rien n'est plus grand que ton amour. La louange ne transforme pas seulement l'atmosphère, elle transforme celui qui adore. Là où règne la gratitude, le désespoir n'a pas de place. Là où se trouve la révérence, la peur se dissipe. Père Saint, la joie de te servir est le carburant de l'âme. Même dans les nuits les plus longues, il y a une paix pour celui qui te loue. Ta présence se révèle dans chaque mot d'adoration,
et le cœur qui se donne à toi ne revient jamais vide. Tu transformes les pleurs en chants, la faiblesse en force et le silence en témoignage. La louange est le langage de la victoire, la confession de foi de ceux qui ont compris que le Seigneur règne pour toujours. Apprends-moi à t'adorer non seulement avec des mots, mais par mes actes. Que la louange soit présente dans les gestes simples, dans mes décisions, dans ma manière de vivre. Que ma vie soit une chanson devant toi, une mélodie qui t'honore même quand le son se tait. T'adorer, c'est reconnaître que tout ce que j'ai vient de tes mains et que tout ce que je suis t'appartient. Quand les vents de l'affliction soufflent, je veux répondre par la louange. Quand l'anxiété veut dominer, je veux me souvenir que ton nom est paix. Quand la fatigue approche, je veux trouver du repos en ta présence, car la joie en toi ne dépend pas des circonstances, elle est le fruit de la communion. Celui qui te connaît, te loue. Celui qui t'aime t'exalte, celui qui te fait confiance, chante même au milieu des larmes. Très haut, ta gloire couvre les cieux et remplit la terre, ton nom est un chant éternel. Toute la création te célèbre, le murmure des eaux, la lumière des étoiles, les battements du cœur, tout témoigne de ta grandeur. Et moi aussi, je m'unis à ce cœur qui ne se tait pas. Mon adoration est une déclaration d'abandon. Ma louange est l'écho de la certitude que tu es digne de toute reconnaissance. Il y a une puissance silencieuse dans la confiance. Le psaume 33 révèle ce secret avec des mots qui traversent les âges. Voici, les yeux du Seigneur sont sur ceux qui le craignent, sur ceux qui espèrent en sa miséricorde. Cette promesse n'est pas une consolation lointaine, mais une vérité vivante. Dieu voit, connaît et prend soin. Tandis que beaucoup s'appuyaient sur la force, la raison ou le contrôle, celui qui se confie au Seigneur repose sous un regard qui ne faillit jamais. La foi n'ignore pas les vents contraires, mais elle trouve la paix même au milieu d'eux. Faire confiance à Dieu, c'est reconnaître que son trône n'est pas ébranlé par les tempêtes de la vie. Tout ce qui arrive est sous le gouvernement d'un Père juste et aimant, qui défait les plans du mal et soutient ceux qui attendent avec patience. Le vrai repos ne vient pas de l'absence de problèmes, mais de la présence du Dieu qui transforme chaque lutte en dessein. Le psaume 33 nous rappelle aussi d'où vient la vraie victoire, non pas de la force humaine, mais de l'intervention divine. Le roi n'est pas sauvé par la multitude de l'armée, dit l'Écriture. Cela signifie que, peu importe la préparation, une conquête sans la bénédiction de Dieu est vide. C'est lui qui détermine le moment, qui ouvre les portes et qui soutient ce qu'il a lui-même bâti. Aujourd'hui, fais taire la peur et fais confiance au regard qui te garde. Le Dieu du psaume 33 est toujours sur le trône. Il observe, il protège et agit avec perfection. Et à mesure que ton cœur apprend à se reposer en sa volonté, tu découvres une joie qui ne dépend pas des circonstances, mais de la certitude que le Seigneur règne et que son amour remplit toute la terre. Seigneur, merci pour ta présence en ce moment de foi. Le psaume 33 nous a rappelé que ton regard protège, ta parole soutient et ta justice ne faillit jamais. Bénis chaque vie qui prie avec moi en cet instant. Que ta paix demeure et que ta bonté se manifeste à chaque nouveau jour. Partage cette prière, laisse ton nom en commentaire et abonne-toi pour continuer avec nous dans la foi et la prière quotidienne. Le Seigneur règne et en lui réside notre espérance.